Attanca sorry, mica. Poi è in che sussurra. Gear up for the NASCAR fan pack. Ah, per qua. Ah, parliamo di luce. Volendo che Wow, luce. gula, sono stata usata, quindi. Poco, Sane. wow. Pretty cool. Sus. Oh Cos'è? man. Replay to the game, non going to switch my cocks can say it's a kick on IRL. E amaro ne tana e io vado a tornamenti se alga gelgaxis aga milla lo njärgine what time is it in 18 hours 53 minutes kell 6 homme on tornamenti notify me you are subscribing to notification oh No, pretty cool. subscribe to Rocket League. Whoa, what the fuck, mix machine on, okay. Boom, boom, boom. Okay, we can write the Rocket League event game. Boom. Ei, minä ei kohta lopettaisi, minä kuulut kolmees. Missu, lääkkäinkän. Mä olin tapahtunut yksi sinusta läväliä. Platinum 1. Ei, aga missä on Division? No, tapahtunut yksi sinusta läväliä, että missä ikäinen sinua mä olin. Ket Division 1 vai? Okei. Ei, mä lihtsalt mõtlesin, että kas se oli hetkeks või onkin koko aeg. Mä en tiedä, siihen ei ole nyt kaikkea aika tapahtunut. Tuntuu nagu neil on mingi kahtlane ränkisüsteem, mis ei ole nagu... Nagu disainitud nii, et sa ei saa boostida. Või et sa, jah just. Ja ma ei tea, kuidas see töötab neil täpselt. Oh my god, mul on perspektiiv on metsas, ma ei saa aru, et ma mängin videomängis. What? See on nii immersive, no? Oh my god, oh my god. Ah, vaata põhim. Sa põhid ka mööda. Oh my god, siit panad mööda, mis siin põhim. Siin ära, me siin ära selle asja. Oh, siit see on siit ära. Lõu tüüp ära. Ei lähe siis. Põhub keskele, mine sisse. Sina. Kuule, võib olla nagu... Okei, nice. Okei. Vau, milline pinch tõu, võiks sa lõpne. What? Mida? What the what? Sõitsin palli pealt üle lihtsalt. Ah, kas see läheb sisse? Ei lähe ega. Läheb, ei lähe, läheb, ei lähe, läheb, ei läinud. Amen. What? What do you mean? Kas sul on mingi 5000 millisekund ping? Ei, ma nägin seda kaugelt, ma ei saanud üldse perspektiivist ära. Aa. Ma olin meie väravas. Sul on ka kunagi nii, et... Sul on ka kunagi nii, et sa mängid videomängu ja siis järsku monitor on nagu nii fucking ere, nagu... What? Nagu su aju taipad, et aah jaa, ma vaatan mingit kuradi arvuti ekraani järsku. Ei. Aah, mul on see osade mängud, aga? Mitte. See on suhti rove. Ei! Aah jaa, see ära! Wow! Cools beans. Recovery! On sisse! Sina, ma olen nii halb. Tuleb keskel, tuleb keskel. Ei. Oh my god, pahes jah, pahes jah! Ei, mida? Ei, raagel nam taad! Ristin pisses. Ma panen uuesti keskele, ole valmis, ole valmis, ole valmis. Tuleb keskel, tuleb nüüd. Ei, tule, tule, abort, abort. No, mis ta arvas, et saab suppi ja... Okei. Ma pan puustima, et sõitsin rahulikult järgine. Ma in the middle. Oh, wow, see oli cool. Tubed, et ei saa cooli eest võtta. Wow, tüüb sai fucking homo. Ole, mine ruttu, tühi on, tühi on. Jaa, ma ei saa, ma panin mõõda. Oh my god! See oli kinda nagu... Kinda murb. Kana lai. Oh my god! See tüüp teeb triks, mulle meeldis. Mulle meeldis.
kõik mesedid. Ma olen toksik ja ammu. Lööb sisse, lööb sisse. Oh my god, see oleks peaaegu laiti lennud, ma oleksin nii pist. Ma autan teiega mustmäega täitsa lõpna. Oh, lööb ihte, noh, lööb ihte, lööb veel ära. I know, right? Can I do so? Ja osa küll... Patta, okei. Nüüd põnd, tervis. Aa, miks mu auto on sita värv? Kaus sai jossa ma. Ei, mu mikrofon. Mis sa ei sõitnud? Mis sa ei sõitnud? Sõbralike mäng. Aa, tõdes tema, jah? Zuz. Noe. Mõnn, kas sa vaatasid seda, mis juhtus siis, kui sa läksid ära Rocket League'ist, mis oli streami lõpus, jah? Ei. Huvitav oli. Ma tegin unikaalse autovisuaalse kokemuse. Ai. See oli väga nõnjakas. Oi, nüüd jaa. See küll ei ole nõnjakas. Oh my god! Mister! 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 Okei. Look at the in the balls, yes. Nice. Put in the centros. Mis on? Kas nemad saavad? Kas sa... Mis toimub? Nope. Oh god! Noh. Miks ta palli siia pani? Panin ära. Ära pani. Oh my god. Oi. Ei, ta tuleb. Okei. No, mister. No. Oh, vähemalt pani. Mine, ei. Mine, välke. Oh my god. Läpa ära. Pane, ei. Nii on ka accidental center. Oh man. Ei! Oh joo, see on ära! Põne see neile sisse! Ma põin teile see! Oh, nüüd läheb meile sisse! Oh, see on meile! Aga teda sa oled siis terve aeg, seda tõb, et sa oled enne mind Grand Championi, et see on nagu eba aeg on natukene. Aga nõnjaka siin. Mubag. Mul on tegelikult tunne, et lihtsalt, et Dishpoint nagu... Sest alguses mul ei olnud nagu nii palju mänge kui sulle, eks ole, aga et Dishpoint me oleme teinud nagu palju neid. Nii et ma arvan, see on lihtsalt stabilisenud kuidagi.
nii et nagu kui me koos võidame või kaotame, siis see lihtsalt teeb nagu täpselt sama välja põhiliselt, I guess. Oh fuck no. Pane uuesti, pane uuesti. Ei. Proovi, pane uuesti, no türa võta uuesti. Vaata seda. Varmaan see ei sõnale see angles, no mida ei kõrge. Osaga isks oli ka, mida vittu no. Ma põin põhjusma. Mida? Okei, okei. Joo, võttis ta filosof. Kas suka on nagu mingi jube väikne või... Hallo? Ta lihtsalt ei ole no, jah, mu mikker oli vaata seal. Tead küll kõrvaklappide sees, ma lihtsalt ei märga. Kõrvaklappid sees? Ma mida ei tea. Nagu see on retractable, voh, see on see sõna, see on see lahes. Mul on ka siin hukka, et kas sa tahad kuulnata, kuidas see kõrvaklapp? See on, oota, ma proovin ise, oota. Kas te kuulete midagi või? Jah. Ah, vau, tõesti või? Kas see on hea või? Ei. Okei. Nii on parem on, jah? Ma võtad seda ei... Oh, luta! Man, see pidi tagasi pörkama, mitte vasakule. Man, siuke... Ah, parvaad, see on... See on nüüd trikki. Biljardi mäng, oi ei! Oh man, mingi on äljakas. Mikko, mis trikid need on? Ma pisse session seal. Ha? Mis toimub? Mida sa arvad? Ma just saime tõen ränki, no. Oot, kas te streamite ka lab? Jaa. Pol sisse! Ei! Okei. Ei. Ja mida sa teed, nagu sa mingi lööd tuled, sõidad täie jõuga palli tagant sisse ja nagu ma täie jõuga. Ma sõidad, just sa mingi, sa teed break checki mulle praktis. Nüüd ma ei tea, mida sa räägid. Ei. Vau. Ei, mis trikid? Oh man. Oh, amigos. Saks siis sain kõnud oleks mänginud põlmasikist? Persona, mida? Mida? Mis purge see oli? See ei lubatud, see ei saa olla lubatud. Nagu nad peaksid mingi füüsika ära pännima või midagi. Vau, kui jõu teda lihtsalt fucking mingid boolianid aga mänginud. Okei, aga noh, tuleb comeback, easy. Ma oleks saanud rushida seda. Oleks see. Aga ma nagu arvasin, et värav vahtulub vast. Ei tulnud, tüüp chili sinda väravas. Tuleb keskele nüüd, noh. Mul on vähe suppi, aga ma olen... Jõkkar see sõna, tõra, lähe ära siit. Ei! No fuck off, man. Ma tõen PSY net, yes. Fuck off. Väga kaval jutt, ne? I know, right? Kuule, te Nintendos. What? Siit? Kuidas? Mul ei ole... Nintendos, nüüd, jop. Aga hea, aga hea. Mida? Siis see oli... Kuidas see juhutus? Kuidas see üldse juhutus? Tead, kuidas see juhutus, va? Noh. Et sa jäid pallid taha seisma, sa jäid ette pallile. Sa pead ära veeretema ja ise eest ära minema. Ma olin külje pool kõndada, amen. Aga ei, sa pidi...
Praegu küll nad on kolm päravat oma kahe minutiga, ma ei usu meisse. Ma küll usun. Mitte väga, aga nagu mingi 1%. Ei, seda küll. Muidu ma paneks forfeit. Just. Pane forfeit. See on piisav. Oh my god. Pane sisse. Ei sisse, viis ja sa pane sisse. Ei ole võimalik. Pane see sisse, pane see. Oh my god. Okei, nüüd läheb. Oh, yes! Pane sisse! Ei ole! Wow, kus sa tulid? Come from the individuals. Ei! What? Ma ei saa aru, mis siin toimub. What the hell, ma vaatan seda? Pane sisse! No, kaks veel! Nice! Vaata kila aerial, though. Okei, fine, midagi. Või on Mick Donkey nice. Okei. Oh my god, Mick, pane! Mister! Imposter is such. Kaotate. Kus? Nüüd sinu pärast kaotame. Kuidas? Miks on nagu pooled karjed? Nagu lihtsalt mingi pool mounid samal ajal, vai? See on väga... Ja täpselt siis, kui ma ütlen lihtsalt... Nagu vai? See pole karja isegi, see on moun. Aga nagu mitte moun, või siis mingi softcore moun. Oh, for fuck's sake, man. Okei, Uko tule siia. See on näis viiem. See on Vader kuulda enda häält, jah. Ära kuule siis. Sa olid, jah. Jah, täpselt. Ma kuulen tümmarit. Oh god. What do you mean, oh god? Ma ei tea, see on sus. Ma ei vantar mis, kui ma panen slash play, oota, seda grips play tümmar. Aha, see on see. What the fuck? Aha, Uko, this my retractable microphone. See kõrla, ma arvan, see street mic korra. Ma arvan, see oli mingi mic, kui ma telefoni peal. Jesus. Amen. Kahju, et stream seda ei kuulnud. Muidugi kuuli, oota. Ei. Ei kuulnud, veab suu. Mis veab kuulnud? Ma oleks seda mingi replay'n voodi siis, et nagu vaab. Nojah. Tulge sisse. What? Kuhu sa läksid? Tulge sisse, ma ei tea, kus sa läksid. Ma ei tea, nüüd ei ole partis enam. No, mängus. Invitege mind oma klubisse. Invite ise, Michael. Miks mina? Ei saa. Ma vaatan maja. Tägegi vabarkäärid. Ei saa. Pole sõrmi. Okei. Mis siis juhtus? Oh my god, ma saan tea. Wait, what the fuck ma kuulan? Kes pani selle? Ei, ma panin nagu tümmar, aga see tuli. Nii et nagu ma ei tea miks. Nii juhtus. Okei, let's go. Oot, mul läägas kokku täielikult. Okei, let's go. Kuule, millal meil... Võtta, see on fiksis. Uko, kas sa oskab mängida seda video mängida? Ei. Ei. Okei, siis kõik samal page'il. Okei. Ma arvan, ma ei oska flippida page'i, nii et nagu... Kuidas sa enne raamatud lugesid? Uko, tuleb... Lasi kellegil teisel flippida page'i! Iga on ikka jäljel järjel... Järjel läheb küsib... Oh, ma flippin mu page'i põldst. Uko, kus sa läksid? Ma ei tea. Mis mõttes?
Unknown error while communicating with servers. Party was destroyed. Because of a connection error. Miks et destroyed? Mida? What the fuck? Party was destroyed. Ma ei saa midagi teha. See on mingi Venema tõige nagu. Ma saan generaali nagu vaata, mis see ütleb. Ma ei saa midagi teha ka, ma pean mängu kinni panema. Riisult või, what? Ma ei tea, mis toimus. Otsa, miks bot kikitud? See ei olnud... Miks sul mingi suus internet? Mike hoppib nii palju. Pop. Oh my god. Ta võiks nii palju. Popiti, popiti. Pane mingi sokka oma mikrofoni ümber, Jeesus Kristus. Jaa, ma tegin seda mitte vastu. Okei. Puhas sokki. See siis kui ma telefoni kasutasin. Tänne. Oota, sa pidid oma... Why though? Sa panete mingi Dear Wormi sealt käima. Ma panin... Delta ei, never mind. See on küll weird. Mul on mingi sõber Epic Games'is nimega Supergirl. Oh wait, sinu sõber töötab Epic Games'is. Oh my god. What? Miks sa seda mängib? Ma olen autistlik. Tule partisse, what the... Nagu mida sa... See ei lähe sisse. See ei lähe sisse, meanwhile ma jaman botiga. Mis mõttes meanwhile? Sa pead... Meanwhile jamama mänguga. Okei, oota, ma arvan, et see nüüd läheb. Miks sa... Miks kikib mind ja sinu etib uuesti? Ma arvasin, et äkki te mõlemad peate olema invaiditud nagu Epic Games'ist. Ei ole. See on mingi full crossplay, jah? Välja arvatud PlayStationiga. Full crossplay? On ju nagu. Cosplay? Rocket League on mingi... Jah. Okei, invait... Ma saan otu vantis mõõdik. Nii panna käe emale. Ma val, arva tavak. Ma lähen võtan süüa. Mis? No kuule, Mikk, Mikkel. Jah? Tahad kuulata ühte head laulu või? Ei, usu. Usu, Ma peaks üldse poti ära mõtlema, muidu stream saab. Kuule, ei kuule, kuule seda. 2012 iga intro muusika YouTube'is. Ei, aga see on free copyright song. NCS songi. Muidu ma ei oleks... Yo, what up, man? Yo. Yo, panna käima mängs. Ära skip, ära skip laulu. Ma panin mute'i selle pati. Kas sa suitsetad? Kas see kõlab seda asju? Jah. Okei, no. Jäid vahele, no. Suus. Viska topi maha. Tegelikult ma mängin roketi. Veid, oota, sa saad, oot sa võid ju. Läheb mu vist. Jaka, ma ei soovitaks tegelikult, ei tundu jõumata. Vaata, mingi ussine on pallil järel, mis asi see on? Miks sa Uko lööd fucking pallilampi meie poole? Oh my god! Annaks ma põhjad sinna ära. Okei, I will take the balls now, okei? I will center. Ah jah, kas meil on vaja mingi taksar? Ma tahaks ikka võtta selle palli ära. Centrus tuleb. Ootan. Ei tulnud. Ei tulnud, jah. No jah, no. Saad... Noh, ma ei... Mida pall nagu ei läinud sisse? Ma olin ees, kanta. Nice. Nii tuleb nüüd keskele. Uko mingi sadast taevast nina ees. Ma tahtsin hirmutada, kui sa tead. Miks sa sellele keskendud? Ma ei tea, nii... Okei, ma rutitin väravast. Mineme? Ma olen väravast. Uko võrutas. Ei ole, never mind. Pall peale on nüüd kohal. Kuule, Uko, sa ei sentertanud ära. Ma
ei oska. Oh, nüüd, mina tegin, vaata, pane sisse, pane sisse, pane sisse. Ei ole keskel, pane keskel. Mis võtta see ei ole, sa oled siin. Jee, pane sisse, kule. Joonap. Mis pantsi minut? Mis asi see oli? Tõepid mingi hüppavad palli juurde, siis lähevad ära. Ma olen offensive. Ma lõin palli ära, nii et aigas ma lähen sellega kaasa. Tuleb ka mine ära. Tuleb keskel. Nad rikkusid ära meie plaanid. No, tuleb ära vasse. Mitte, et ma nagu saaks kaitsta, aga uskun kaitsta. Nagu, kas see on mingi 2% rohkem väravast kaitud mingi autoga on siis, näe? Juba hea. Juba parem kui ei ole. Oh god! Mis siin toimub? Ei! Pall tuli ette. Kas ma võtan või? What to wait? Lõe ära! Kõige ma võtan kontrolli all. Tere, mis? Mis toimub? Ma valmis, kinda... Nii ruttu! Ei! Tüübid nõksatasid seda üles peale. Ma olen väravas, oi ei. No, miks sa ei ole väravas? Oi, ma olen nüüd väravas. Kes see virutu vates üldse? Mida? Ma mingi keeran ümber, mingi pall tuleb, ma näen Mikku neid täegi selle taga. Mida? Tõtugi ultimate angles. Mingi on fake neerjad pärast. Aga vale vära. Oh, mingi mina võta, no jah. Pane keskel. Ma ei oska. See on keskel vähe. Oh my god. Sina see on keskel vastas meeskond see. Noh. Mina olegi vastas meeskond. Ma usin seda küll. Ai. Imposter. Mina tegid ühe. Võtta seda. Ma tulen väravasse ja siis mingi pall tuleb ja siis järgmine see mingi musikas ma näe vast. Võtta seda. See on freaking käsi. Võtta seda hukerdamist. Amen. Miks ma alati väravas spoonin? Ära spooni siis lihtsalt kuti mängus. Kes lööb palli siia? Just. Iga... Oi, mis? Oh, Jeesus. Minu reaktsioon... Palli lendavad autod! Oh my god, kes seda meile sisse proovis lüüa praegu? Oh, ei! Hea! Hau, ma seda löön ära! Mister, okei. Ma ei taha siin väravas olla, nii see on mingi hartetek simulaator. Pigem nagu stage 4 brain cancer simulaator. See on lihtsalt... kui oled siin kõnes. Jah. Oh my god! Okei, ma lähen peale, I guess. Ma olen väravas, mine rõuta. Ole väravas. Ma rõutasin ära, siit nüüd mingi aeg ei siia. Okei, mine. Oi, nagu pettidest, aga siis ikka shitpostid. Kas keegi ei lähe pallile? Mis mõttes? Ma literaali olin palli juures. Mis, mida sa küsid siis? Ai, ei, otsa, läks üle. Midagi muud. Mida sa vaatasid?
Oh. Ma nägin nagu Essa mingi millisekundi. Miks te kõik siin olete? Miks sa tuled Uko fucking ära? Mis ära? Jeez, ma olen väravas, no mis te räägite? Väikest viisi hiilib pinema, no. Oi, ei. Palun, palun, for... okei. Tühi värav. Pane sisse, pane sisse. Kus sa seda mängu nii tõsiselt võtad? Mis mõttes? See on mäng, aga see kõlab nagu te võtaksid. Mis mõttes? Nagu, kas sa tahaksid, et nagu me istume siin ja oleme nagu no, põlleks võrävas, no vaata. Nii juhtus, no jah. Nagu, mis jaksa mängid, kui sind isegi huvita, kas saad hakkama millegagi? For fun, kõik. Jah, aga kui sul ei ole mingit pointi, siis kus on fun? Kõelast, kes pidi väravas olema? Ma ei tea, mul ei öeldud midagi, mis seda rääkis. No, tuleb välja, et mina olen. Oi, ei. Mikkel? Kas su mikker kukkus või? Ei, ma vihkisin seal aga. Aa. Mingi mehklemis. Trenn jõutad oma mikri kaas. Lossa. Mikrofon sent. Oota, kuule, mul on väga hea küsimus sulle, Mikkel. Miks? Mis fucking setup sul on mic standil? Nagu, ma ootas streamingi iga 15 minuti tagant, see kuhugi läheb, ma ei tea kuhu. Ma tõen sulle. Mis setup see on? Sa jah, palun. Ups. Pane kõneru. Jah. Võtta kohe näed. Pane linkituna oma Twitchi profiili alt. See on kõik understandable. Okei, nii, siin on Victors. Paneme generali. Mike stand on by Mick enjoy. By Mick? Jah, Miku käes sain selle Mike standi. What the fuck, see kvats? Mis asi see on? Mis asi see on? See on see sinu hiirekord. Kas seal mingit raskus seal sees pole? Ei. Vai! Pane raskus sinna siis. Mis raskus? Kus ma saan? Ma ei tea, vaata, näed seda kontrollerit seal taga või? Seda, kui ma mängin Rocket League. Ha, okei, näed seda hiirt vaata selle paremal pool või? Kas on see hiir, mis ma antsin sulle või? Mida? Ei. Ah, okei. Seda ma pole kasutanud, aga hiire karpjal. Ah. Aga pane hiir raskuseks või mingi blokkulda. Ja nagu kõige naljakam on see. Jätan peal veel vähe. Et nagu mul on actual proper mic stand all imes. Oi, sa kõrgutad seda! Siis mul pole mikrofoni, mis sinna sobib. What do you mean? Lihtsalt pane nagu samamoodi, nagu sa panid selle karpile. Ma ei saa, sest seal on vaja visual basket. Aa, aga pane mingi blok titaniumi sinna külge. Okei, thanks, võtan taskust. Ma olen võtan veel pitsot. Mida? Ma ei saa rõmiks mikrit. Aga miks sa lihtsalt siukest mikrit ei osnud, mis nagu sobib sinna? Mida? Sest ma ostin standi alles pärast. Nagu mul oli enne mingi krabimaik. Miks sa siis ostsid selle kui... Sest et aega mõõtan, noh? Aga kas sa seda nagu lukku ei saa panna sealt vahepealt, et see nagu ei oleks vaja raskust? I don't think so. I don't think so. Ma olen 80% kindel. 80%? No see on nagu 4/5, vaata. Jah, väga aitäh for ta kõrvetes mida. No problem, kui tahad midagi teisutatud sentumi. Murtu protsent conversion in less than 0 sekund. See tegi teistpidi, noh. Mida keda kotib? Oje, Rocket League crash pede mäng. How see sul crashib? Ma ei tea, ma see tolt tävi mingi 10 korda järjest ja siis läheb ära. See võib olla põhjus, jah. Need on need Source Engine mängud, noh. Jah. Ja ka nagu CS-il ka, ma mingi alt tabin ja siis mu freaking desktop on nagu 4-3, nagu see resolution, nagu see low res, mida ma mängin nagu CS ja siis on mingi väike root lihtsalt ekraani kes. Ah jah, see juhtub küll, jah. Jah, see juhtub, sest on Source, nii et see on Source, noh. Sveniga on kõik okei, sest Sveniga on ka vahepeal midagi. Sven on sest. Muidu toimib paremini.
Damn, aga nagu... Miks see karp tuu? Aga kas sa nagu oma friikin särgi külge ei saa panna seda või? Ei, siis see on halvem. Sest nagu siis ma ei räägi direktle selle sisse, vaid see on kuskil mingi algkohal. Aa. Aga äkki mingi... Also, kus kui ma streamitin äkki, siis ma panen raamatu talle, et see kõrgem oleks. Kuule, kas Bill Gates tegi divorce või? Apparently, jah. Ma nägin, jah. Yes. Päris huvitav. Jah, kas sa tahad proovida ise? Ai, proovida õnne. Ma ei tegi mind. Nagu imagine, sa oled Bill Gatesi pereliige ja siis ta sureb ära, nii? Ja siis sul on mingi vara jaotamine, nagu what the fuck even happening. Siuke murder mystery siis, noh. Ja kõik lähevad nagu täielikult närvi, ma oletan nagu. Nagu, jah. Yeah. Oi, ei, Juko põhjus. Jah, pane kinni, ta olet crashis jälle. Aa, miks? Oi, oh, joining, oi, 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 oi. Fucking god, ma panin cancer, see. Oh, man, no. Ei, no tuleb teha ära, noh. Fuck, meil on mingi mida, tuhat. Mida, miks tu? Oh, Jeesus Kristus, oh, inferno, six skills. Ja me paneme ka content match. Mida? Ei pane. Mikk, meie ränk! Ah, ei, see on 3-3, siis ei vahet ole. Me saame bänni tegelikult, kui me... Ah, saame, jah, see on ütelikult, no jah. Me saame forfeit panna varsti, nii et äkki ta on nõus meiega. Näe, me probably lose points. Ütleme talle, et if you forfeit, I give 5 euro PayPal. Ära jah, see... Neli minut pole nii hull. Mikkel. Miks sa monitori ära külge ei pane, Mikkel? Ah? Sa kuulisid mind? Miks ma seda sinna peaks panema? Jaa. Ja siis see on nagu kõrgel ja sa saad ta direktli sinna mingi... rääkida. Kaugel, mida sa ajad? Pane hiire sisse. Oh my god, kuule, mul tuli nii hea mõte. Nagu tüüpidel on mingi controller cam ja keyboard cam vahel. Peaks hiire cam olema, aga see on nagu hiire küljes. Ei, hiire sees, nagu sees. Jaa, see on need mingid view. Ei, tee niimoodi nagu, osta heli nagu läbipaistev nagu mouse case. Ja moodi oma mouse pane kaamera sisse. Siis nagu paned mingi streamile POV mouse. Kas see ongi, millest me rääkisime? Aga ma arvan, et sa paneb mingi... Oleks panud selle kaamera kusagil mingi vahest läbi, mitte translucent. No, I mean, mis seal väga vahet on? Üks on parem. How? Üks on nagu full translucent, teine on mingi väike pragukene. Aga mis seal vahet on, kui ta läbi neb sealt? True. Ürane. Oot, sa võid panna ka mingi klaviatuuri vahele. Siis on nagu... Su hääl on vaiksem kui su silver switchid, probably. Ja kui lihtsalt terve ja nagu aeg on. Siis on lihtsalt Lego klahvid sul. Ah, ei ole nüüd reisalt. Mis asju ma tegin? Mingi performance overlay, skin video. Võit, kas ta pani? Terve. Jah. Wow! Oh, ta nii sõnud! Wow! Oh vau, wow, kuule, kas teil on ka mingi siuke asi nagu performance overlay selle GeForce Experience'iga? Jaa, see on mingi asi, mis nad lisasid. Vau, wow, ma näen oma frame'e, ma näen oma render latency, utilization'it ka. Kui sa Rocket League'is võtad F10, siis sa näed ka huvitavaid asja. Hmm? Ja see on koledam. Jaa, aga seda ägedam. Sa võtad Fortnite'is F10, sa saad häkid. Kui sa võtad Svennis F10, sa saad mängu kinni põnna. Mäng jääb. Ma mäletan, ma... TF2 on see sama asi. Ma mäletan, keegi põni chati mingi press F10 and enter real fast. Siis ma... olin nii tam. Sest kuitasin. Ma jääks uskuma nagu. Ma jäin. Ma olen väravas, teie olete oma vahel seal. Jah, ma võtan peal. What the fuck? Ei, ma ei võta, ma jätsin sulle, võtaks sünnipa. Sest sa sõitsid mööda seda? Ei, ma nägin, et sa tulid ja siis ma olin nagu, et peaks viisaka mulle. Jah, noh. Okei. Ma olen väravas. Ukka, pane sisse. Ma olen keskel. Pane peal värav, noh. Oh man, see map on nii äge, ta on nagu midagi. Ma olen keskel või? Ah, nüüd tulnud keskel. Ei tulnud. Ei.
Raketil, kes võiks olla mingi zoom feature'i. Aa, ma läksin mõelda. Oi, help! Siis kui teed topi. Oh my god. Topi moment. I will rotate now, get the book in the gold, mister. Okei. Niiti. Oota, mida sa tegid? Ma kõitin. Jõudud. Oh, skipi. Skipi. Jääb ära võda. Ma lähen pallile. Ma tõen järgi. Ei, sikutas oma netaki selle palliga. Võta boosti nina eest. Kuule, kas kes väravas peaks olema praegu? Ja ma pigi värava, nii et. Okei, no. Ma ei tea. Mikkel, mine. See on tavaliselt, mis juhtub, kui on küsimus, kas minna või mitte minna. Mida? Võtta seda! Damn, nice school. Ja lehma, OMG. Luka, sa väravas. Ikka veel või? Mis me... What? Kas midagi peaks olema muutunud? Jah. Aeg. Oi, pall tuleb! Oi, tulge tagas! Kui sigi lähedal, what the fuck? Ma nägin, et see tuleb minu poole, või? Noh! Mis kaklus see on Mikuga siin? Damn, Groovy läks ära! Ära vaata! Pane skip! Ei! Oh man! Täpselt samalt poolt kui suka. Kõik pooled goalid on lihtsalt meend. Oh my god, kõik goalid on. Vähemalt pooled. Kõik, hold on, see eelmine mets Mikk pani ka siraka sisse, nagu miks kõik ägedad goalid on meie tehtud meile? Ei, ta ei läinud. Olla. Ugad. Ma rautidin ära. Ole varuv. Okei. Panen keskel, ole valmis. Tulen, full speed, hõid! Ma tulin full boostiga kohale, aga ikka ei jõudnud. I go get ball, Jens. Okei. Delivery launch man. Mysteryt! Oh, nice. Seda on palli ka ära. Kõik streami vaatab. Pane keskel, ma valmis. Panin mööda. Ma proovin. Ei, ma proovisin teda ära lüüata, palli ei läks minema. Pange. Ei, noh. Läheb uuesti. Ma ei tea, kuhu see läks, sest ma surnud. Näe. Wow. Oh my god, ei ole võimalik. Mida vaak toimub? Ma ei tea, no... Ma ei tea, ma ei saa aru. Oi ei! Uuka! Lõu ära! Ma ei oska! Ma ei oska eri jälle, et see on reaalselt võimalt. Jah, sest ma ei mängi seda mängu. What? Alles ma mängin teiega. Vaata mind! Lukrus. Vaata Snapchati peal. Mida? Mida sa ajad?
et kui sa saad endale Snapchati, siis sa saad. Ma ei taha aru saada. Ma tahan, et see mängiks Rocket League. Või. What the fuck, man? Oh, kaunis rõõg, by me. Sa tead, et sa ise küsisid Rocket League mängu? Jaa, nagu ma olen... Ma enne hakkasin... Ei, ma tean, aga ma... Ma enne kui Uko tuli, ma hakkasin ütlema, et nagu... ma ei tea, Uko tuleb ja see on jälle mingi kõrst jama, aga siis ma mõtlesin nagu... Ei, aga ta ise küsis ju nagu... Ja ikka on kõrst jama. Jõgi, ma ei tohiks loota midagi. Wow, Mikk oli gaming! Passing gas. Time to eat bizas. Tähem peaks stretchi peal mängima aru. Kurb kuulata sellist ajukahjustust. Oh god! Oi. Kõik on nagu olas. Ma olen keskel, kui sa palli keskel, siis... Appi! Oh, see oleks üle minust. Vau, väga buzzer goal. Teeme värav! Ma olen väravas. Ma lähen pallile järgi. Vau, triple bones. See on keskel olnud. Ma rotatin ära. Nevermind. Oh god. Miks oh god, miks mitte oa lahe? Sama asja. Okei, ma rõutin, nüüd ma rõutin. Okei, ma näen ära asja. Pange sisse, no, wow. Ei! Aamen. Ma on seal mõnk võiks olla 3D-na. See ei ole 3D. Ei, nagu ma mõtlen stereoskoopik 3D. Ma totally tean, mis see sõna tähendab. Sa vaatasid Toad Slow-Mo Guys videot? Ei. Aga see. Ja ma nägin nüüd seda rikka meeldet, aga nagu... Mis seal on vaadata, ma ei tea. Vaatad, kuidas vilkub vasak parem. Jah, seda ma ei tea, mis see parem. What? Ma tean, et mis kinadis on, right? Oleneb millistes. Ma tean, et Coca-Cola Plaza's olid, aga minu mõelest, et Dispoint on kõik polariseeritud hoopis. Okei. Aga vanasti oli neid rohkem. Ja see on see, mis... Just play again, küsimärk? Jah. Wait, Mikkel, kas sul on Snapchat? Ei! Ma olen kellegi pole basically. Veid, kas see mäng algab või what we have to do, man? Miks Uko meist kõrgem rank on? Rekt. Miks mu äkki oli tuli benchwarmer? Kuhu? Benchwarmer? Jaa, see on mingi accolades. Vähe märk. Patruuk! Oh, Rook! Peti vaks ka keet! Iis, ma ei pruuta! Oh, tüüp on sama vana kui meie. Oh, wow! 2002! Jah. Oota, see on siis... Mitte sama vana kui sina, aga nagu... No jah. Mina sündisin ju 1999. Jah. Hendrik be like. Et kui vana on Hendrik? 20. Ah. Minu arust. Vau, mida võtta? Tegin ägedad trikid ja see ei pannud sisse. Ei jõudnud järgi, ne? Mida värki? Mis selle tüübi boost on? See jääb mingi maha 10 aastaks. Ma rotatesin. Ma väravas. Ma olen palli sisse. Mis asja sa... Ei leenud, noh. Ma ei nii tõmdeda, et võtta see palli pikku käest.
Ma olen center. Ei tule ju. Tuleb nüüd. Püra noh. Locker kiit. What? Ei locker, see on pitchamber tüüp. Estonia. Mis trikk see oli? Tüüp mingi pingpongi. Ah, Mikk, millal sa ostad VR pingpongs? Oh my god! Ah jah, ma ostin ära. Pingpong on VR-is või? Jah, see on päris hea. On see tehnoloogia ikka kaugel? Ma olen väravas nüüd. Mine ma värav! Okei. Kas on Mr. Hei! Ei, ma ei oska. Ma on tunnema, ma pean rotatina nüüd. Mitte veel, mitte veel. Oh my fucking god. No. Mitte veel, mitte. No look on skillings tegid. Võtta hukkal mu taga. Kuhu sa tuled? Ei, ma seisin tervaeg, see on pigem kuhu sina tuled. Jah, aga nagu sa olid värava juures, miks sa ei teinud sisse? Ma ei saa, see on kolm korda juhtunud see mäng juba, ma tahan, ma ei... Ma arvan, et see on rohkem kordi juhtunud teised mängud. Ei ole, ma olen teinud mingi gaming ja löön peaaegu sisse ja see läheb mingi millimeetriga mööda. Jei, jah. Tegin võtsi jalgus mingi epic triple ka ja läks siuhti. Jaa, ma nägin, see oli cool. Aga mis asi see on? Iga kord nuputab ennast kuidagi välja sealt väravest, ne? What is this? Oh my! Oh, ma tegin, ah! Ma klippisin läbi, vaat, ma klippisin läbi värava, vaata seda. What? Jaa, vaata, vaata. Ma ei usu väga. Vaata, ma lendan siin, ma klippisin läbi. Jaa, väga hästi oli näha. Ma taga, Luka, sina värav, Luka. Väga. Sul tegda pals. Mhm. Ma arvan, et need on üks. Ei. Valesti arvad. Kohe näed, et... Nii ruttu! Ei! Liiga kiiresti! Oot, mida ta... Mikk, mida sa teed? Panin otse per... Uka lõi ära! Vaa! I know, right? Väga meist. Ma olen viimane Mustamäe keskus ees. P'd error, P'd squared. Wow! What a clear! Ei, ma tahtsin tüüpi mulle võtta. Keegi ütle, et rotate'i võt. Kui mina ei ütle, aga... Ai, no... Ma olen nüüd. Ai, ma ka kohet ütlen, aga... Ah! Mitä? I will rotate. Okei. Okay. Okei, okay, ma... Ei! Ise. Wait, kuhu läks pall? Mida? Kuidas see pall siia tuli jälle? Ma lõin midi ära. Ma... Mis juhtus selle palliga? Ah, tera, tera! Tera, no! Ta sori, tukki läks nii. No, sa ei teinud ära. Ei! Ei! Ma ei näinud seda. Miks kõigil on see mingi käe asi? See on... Otab teha, noh. Probably, ma ei tea. Ma arvan, et see on mingi Rocket Passi asi lihtsalt. Fortnite, ma olen... Mina värav, jah. Mis ma alati leian, et ma olen teisel pool mappi? Ma rotates nüüd. Ah, okei. Sa ütlesid seda just siis, kui ma olin mingi sekund eemal palli ära lemmast. Ei vära, noh, jah, noh. Jah, meid. Tuleb keskel. Ei tule, ei ju. Jah, siis see löödi ära, noh. Tingis tuma pool või see on kogu plan. Help! Okei. Help. Ei. Miks see siin on alati viimastel sekunditel? Ma olen ära... Ei, löönud pihta. Palun. Miks mine?
Pane sisse! Oh my god! Pane sisse! Ei! Ma olen pallile. Mängu kas või üks nendest. Oks, kes ütleb? Mikki ütles just? Oks jääb pigem. Oh man, see oleks läinud otse sisse, kui see oleks läinud otse sisse. Juhtus, ma ei näe mitte midagi seda. See oli nii kõrst, ma seisin seal, ootasin palju. What? Ta siis lampi lendisid õigesse kohta või nii? Mis mõttes, ma sõitsin palli juurde ja läin sisse. Kill yourself. Miks sa parti... Ah, kui on ka see, mis... Ma ei oska! Jaja. Oh, vaa, promotion, platinum 1! Sa saad settingutest panema, et sa saad settingu... Platinum 1! Kus? Ah, kuld, can't relate. Ah, no, jah, no. Mul ütleb, kes ei saa isegi chatis jutustada. Okei, fair point, fair point. Miks Suko ei saa chatis? Tal on see, mis ta nii oli. Ma saan! Aa, ei see, jah. Jah, tulen. Jäte seda või? Jah, näin. Oi! For free, Ben, for Ruka, for free. Mina värav, võtsa ma mind. Enam ei ole. Okei, ma värav. Mingi teine tüüp on siin väravas. Ei, mind aetakse väravast, mine! Ma nägin seda. Minu värav. Ma ei ole väravas. Mina olen tagasi väravasse. Mul pole boosti. Mille valin boost võetaks nii, mis võin retard seal. Oh fuck off, Fuko! Ma olin tühi väravas ja tuled lõdmin perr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 
Ma rotatin ära väravast. Okay. Center, center, please. Thanks. We'll get back to you on that one. Ei, ma olin mööda. Mis ta on rotate ima mu tunne? Tõepoolest. Ukale värav. Oh god! Mihuke põrges. Saad hakkama? Ma ei näe tulevikuna. No, mind löödi väravast välja. Jeesus küll. Vai! Mihuke on kui juhtu. Ma ei jõua kohale! Ei! Kui see oleks natuke teises suunas olnud, see võiks mind sisse minna minu pealt. Mis kiire mäng see on nagu igal pool ring. Okei, miks see enterd ära? Mis mõttes? Tuleb nüüd. Ah! Oh my god. Miks, jah, nagu sa pole karja isegi enam, et dismiss mode. See on ohkamine. No way, ma ei, see ei ole ohkamine. See on nagu, kas on nagu, ah, on freaking ohkamine või? Jah. Ligi iga oleb, siis ta lihtsalt teeb out of the blue, ah. Jah. Aha, okei. No mis sa ise tegid just? Oe. Mina teeks oe, aga ma seda demonstreerisin. Oot, see läheb ära pea. Oo, läheb pea, läheb sisse. Ei läinud, aah man. Appi, appi. Minu peal sa mõtled, aah! Ei, see on, jah. Ja täpselt, aga see ei ole ohega nagu jäi. See on full out mode. Mõtled, ta tegi kõike mulle. Aga epiline. Oi, sina olid väravas. Jah, ma kukkus väheks seal. Ei, me vahetusime. Ma olen palju. Fucking faggot, fuck you. Jääks mind sisse minna, kui sa oleks pihte pantad. Wow. Center, küsimärk, see pole nagu GTA driving, miks see peab halb olema? Mida sa rajad? Vaata meil rullnumber kohtam ikka. Vaata, ma fokusin, et me ei saa mõrvamist. Ei, ma panin mööda. Oi, ei, okei.
Oh, pane sisse, palun, palun. Ei, ta tegi pole, no chance, no. Ei, tule eest. What? Ah, mis strateegiat siin kasutus? Oh! Sus, appi. Mister! Oh, fuck off, man! Haige värav tuu. Painab mind seda asja. Oh my god, kalad? Wow! Jesus! Keegi ei olnud, et ta rõutagi tibusum. Aa! Kaks. I rotate. Ah, tema Lucion. Thanks, mister. Remik. Tada. See on epic save. Very cool. Centers, tule lõsise, tule lõsise! Ei, ta oli enne, noh, jah. Ei, no, mis ma teen siuksega? Ei ole midagi parata. Oh, kuule, good point, jah. Hukka pane, panid väh? Mäntan, et hukka pani. Vau, hukka pani ära forfeit, noh? Oma, jesus, varma see freaking mouse web, mis Daniel andis, nagu... See stench tuleb tagasi. Prusakad tulevad tagasi. Mis stench? Nagu, kui ma sain selle kätte ja tegin nagu kodus lahti, siis oli nagu ilge nagu what? Oh, hukka huvind, ta koolt. Ilge lehk on ju, aga siis ma nagu praegu mõtlen nagu tunne mingi veedru tais ja siis nagu ma pesin seda mousepadi mingi tund aega. Nagu see lõhnaks nagu mingi surnud korps. Aga nagu... Jah, seda pärast me otsagi nagu asju peale monitor eriti, see on kinda gross. Ah jah, see on nagu keyboard, kasutame telefoni. Kas me teeme veel või? What? What is question? Oh my god, vaata, me oleme mingi professor meie vastu. Professor, doktor, saigo. Ainda värav. Hoopis mina doktor Saikonna. Kuule, Uka, what you doing? Oh, vaata seda! Wow, see on see! Miks ma hävinesin? What? Mis asi see on? Mida see on? Äge kool explosion. Vaata seda! Mida? Ito! Ito! Wow! I think mul selle blueprint või? Kes keegi teist ei pidanud pallile minema, te olite diagonaalis? Ah, Marp Mikk läks. Marp siit Uko läheb. Ma sõen teab. Kordile John. Ma ei tarjunud sellega, et Mikk läheb terve aegi, siis ma olen see Tugula terve aegi. Aga minu mõnus Mikk ütles, et... Uko on varav. Fucking 20 sekundi. Kaks kõule. On olnud ka hulemaid. On või? Jaa, aastal 1846 oli Juke Rocket League image, kus oli kaks kõuldi. Okei. Christ almighty. Ma tean nagu kaks kõuldi. Oi, ei, ja mingi mikk oli mu tagasi väravasse, kuhu ma kuulen. Ei, Mikko oleks nii tägeda pääsi vasakule poole. God. Oh man. Hirmus. Tere, Mikk. Ma proovin väravast välja tulla, nii püüakse kohe tagasi. Ei, mida te teete? Mida, kes tegi?
mingi lähen veidi paremale, siis mingi laada esi ots lööb tagasi otse värava sisse. Kuvai. Back to the kitchen where I belong. Oli 2006, kui Rocket Leagueis said kahti viramasse. Kes syplisi teir muka? Ei! No jah, no. Ma olen siin, ah, jah. Okei, ole seal siis, jah. Ma ei taha välja sulle mingi viieksed. Vaatad ikka... Pikk tuleb pikk. Ma näen kusagi tuleb ära. Üle väljaku tuleb mingi... Ah, mind hävitab tega ära, võs ma. No võimalt... Avenge me. Suri tumas kõttes. No pane siin. Võt, kuidas hukku siia sai? Näe, ma tulin täpselt sinu taga. Oi ei, kuidas see juhtus, kui sõike taga on päravas, oi ei. Aga... Oi ei, kui kohutav. Kui sa nagu küsisid enne, et oi ei, kas ma tean veel, kas see tähendab, et sa lähed ära pärast seda? Ei, ma lihtsalt... Ma lihtsalt tahtsin teada, et kas tõesti või mitte. Kukul on täna ajal. Aga nagu kas... Mis sa ütlesid? See peal on üldse midagi nagu muud mängida. Ei, nagu variant on see, et on... Oh! Ei! Oh! Oh! No variant on. Ei, mitte! You did not say that you is rotate! Aha! Ups, ma... See kõlab nagu ma eesti keel õpetan. Ma keskendusin hukoga vaidlemisele. Oh, ma lõin ära kogemata, aga see... Sa isegi ei vaiel, see oli vaiku, siis mingi paar... Not! Wow, the... Wow! Wow! Not! Vaata seda, mina tulen ja boom! Siis see meestagi sõib ära, saaks on... Ei, ta lõi sisse. Mis mõttes? Ja ta läks pihta. Ma sõen tõu. Mis sääl see? Mink kik. Jõudriks. Saks keskel. Keskel. Näe joo. Tik tik. Ma kus? Nintendos? Seda kellegi... I rotate. Vaata save! Oh my god. Närvi haigete jalgpall. Wuhuu! Aja! Ei, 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 mind lööti ära! Miks hukat lüüakse väravasse sisse ja mind lüüakse väravast välja? Mind hävitatakse ka vajab peale väravast. Wow, what? Ja välja. Wait a second. Mida? What? Mis juhtus? Ma lõin ära. Mul tuli fucking Unreal Engine 4 crash report, aga mu mäng ikka töötab. Mida? Äkki sul oli mingi mu mäng. Neli engine ikka. Hukas! Oh! Oi, airstrike! Vaata kui lahes on ta, nagu vaa. Paneme sellist nuppu. Oota, vaata sinna, aa okei. An Unreal process is crash. Aga mis? Su häks siis crashis. Ah shit, that's a man. Ah shit, oh man, asja, mis nagu ei tee midagi. Why did I go to the stand? What are those? Ei, presta button. Ma enne vajutasin nagu kõige teine, ei tannud. Kas me teeme veel või? Jaa! Kas sa teed veel? Kas mul on valik? Jah? Jaa! Ei! EI! Nii et jah. Jaa, täpselt. Ei, et on valik, aga... Ei, et nagu on... Ei, mida? Ei, et nagu ei ole valik. Et sul ei ole valikud. Või et... Me ei tee. Või... Ma enam ei saa, sa lost. Sa... Ma ei tea. Mida iganes. Aga mida täpselt, mida iganes. Lähme järgmisesse mäng.
Sul midagi muud ei või mängida? Oh, mul tead, mis mäng on olemas, või? Jah? On siuke, et nagu... Et, me, et nagu sa oled chatis ja me ei tee. See on väga äge mäng. Ei taha. Makima lover. What? Who is take my boost? Huh? I cannot function without the boost. Sensational goal. 7 sekundiga. Aie. Maki, kala. Kas istub seal hukka? Ma lähen. Oh, kiks! Ei! Mida sa toksid? Ja ta mind ka toksis, ma arvan, et on mingid probleemid. Sa toksisid mind nagu 12 korda järjest eelmine mäng, sest ühe toksi peale, et mingi. Ei, sa toksisid mind mõlemad, nii et sa on suus. Ma kaks, mitte mingi 12. Amen! Mida oled? Hello, me girl, I come to take boot. When the imposter is sus. Wow. Mul on vaja tüümpi. Actually, mida kas on vaja tüümpi? Kas sa kuulad Max Volume? Mida? Kas see vastas küsida? Ei, ma soovitan mitte, sa saad finits. Oh, mine ära siin, mine ära. Ei oot, ma võin õnne 13 tujurikkuja peale. Okei, ma rauteidin ise siis. Ma ei tea, et ma ei rauteidin. Okei, ma tulin tagasi, nii, ma lähen ära nüüd. Mida? Ei, sa oled väravas praegu, kuhu sa ära lähed? Ma ei tea, teise väravasse. Stockholm syndroom. Ukas, oh my god. Ukas syndroom, kõik sisse ei lähe, pane keskel, Ai, ma lähen väravasse. What? Kas ma siis panen keskele või nagu? Pane keda, pane kuhu küll. Ma ega poor choice of earth oleks pekud olnud. Sus. Aga sus. Mida? Näppas? Ma vist rauteidin nüüd. Ma olen värav siis. Okei. Aruma. Et kas see WhatsApp asja ei käi või? Ma olen tuli, see on tuu WhatsApp. Tuleb keskele. Ei tule. Oi, Uko. Ma olen tagasi. Mida? Kas te kuulete seda botti või? Ei. Soovitan panna botti peale. Ei. See pole muusika, see on tuju riik. Rikub see tuju. Aga naljak. Vau, mida? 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 See on see, mis juhtub, kui keegi ei ole väravas. POV. Tüüpa lööb vindiga sisse. Ma ei tea, kõik... Kruvi keera. Jube vaikselt kuulen. Mida? Võtti. Nagu aru, mida... Kes on nii hea? See on mingi 0,01 vali. Ei, pane kõvemaks. Teeme vahetus päida või, sest ma tahan olla siin. Mulle sobib. Pane kes? Mida? Seda siin näppab. Ei! Ja see ära, mis ma tahtsin teha, ei oleks vastanud füüsika seadustena. Kui sa oleks sisse läinud, siis meie maailma, et sul õppe. See on video game. See on videos games, mitte real life games. Kas sa tead, kui täpne on Unreal Engine, Physics Engine, man? Do you even... Ohoho, sa ei nära su... Mitte piisavalt täpne? Ei! Wow, Nick Gaming. Thanks. Harry Offen.
Mida? Ei. Mis Barry Ahven? Ei, ei, Harry Ahven. Ma fucking quote'isin seda sujuriku asja, mis praegu käib. Uka, ei, fucking lõike. Ai! Ah, see on kõige see. Oh, good job, man. Good job, man. Ma ei oska mängida, ma ei oo. Wowzers. I put in the center, see putu ta. Sina paned? No. Ah, mis pane siis? See on pange. Me võidame, vaatame juhime nagu. Kus? Sa võid jinksisid nii raskelt selle ära, see on hämmastav. Oh, läheb sisse. Mis, kes lõi mu ära? Kohutav. Why? Ma näen mingi pongi oma vastu. See oleks mingi jube enkels. Ei! Thirty seconds left on the clocks, mate. Tegelikult me võiks mingi... Oi ei! Ma surnud ka. Oi ei! Good jobs. Me ei teinud midagi. Ei, ma räägin, et seda nii, et aga. Kas keegi on vast vasakul? Vist on. Jää, mikka on. Sisse? Ei! Ma teinud mingi selliseid fucking mindfucka, ma kõrdi vajal nagu Jesus Christ. Vau, XP level 75. Miks me on ranki vastu mänginud oma? Vaata, ma korra quitin asjast, ma teen oma kasti lahti. Põne ära, mik, oh my god. Oh fuck, oh shit. Ei, miks sa tegud? Oh fuck, ei paneme, ai ei, me peame ära. What you do, man, ma olen tagasi nüüd. Ma olen ära, kas? Sa võid ise olema seda? Ei taha. Miks? Ma ei taha enam olla, või tuu tead. Aijaa! Mis te teete? Miks sa rotate'is ei ütle nüüd? Ah, siis mina olen väravus. Ah, ei kõige. Oh, ma blokkisin. Epiline. Get out of my swamps. Tavai poisid, ma rotate'in ära siit. Oh, Jesus Christ. Ma lõin. Tuleb keskele hukka, ole valmis, ole valmis, ole valmis. Pole boost. No, for fuck, ma ei saa kõige imelik nurga. Okei. Joo, Mikkel. Mikkel. Nice. Good the jobs, mister. Good the jobs. Boosti ära võtavad, ma ei saa mängida normaalselt. Ma ei wonder, miks boost eksisteerib, kui seda ei saa võtta ära. Mida? See ei ole absoluutselt loogiline. Mida siis? See, mis Okka ütles. Mida siis? Ta ütles, I wonder, miks boost eksisteerib, kui seda ei saa võtta ära. Teistelt. LOL. Jah. Okka! Light rotation. Oh, kuule. Miks te me oleme, I guess? Ukka sõitis mulle otse väravas, ne? Ma rotatin ära. Tuleb keskele? Ei, tule. Kuule, mis ta räägi? Ei, mulle tuleb. No. Miks sa seal oled? Sest ma mõtlesin, et sa ei saa keskele, läksin ise... No, okei. Mida iganes. Me avatame seda triki, kui me praegu skipime kohe, kui me tuleb plahvat, siis me näeme seda kõik hakkab. Never mind. Ma lähen. Mina olen ka. Wow. Oh man, you're too fast, man. You're gonna.
Või et seda näevad või? Nad näevad. Oh, väga hea. See on õppi. Wait, selle sa pännitud. Probably. No, siis nii juhtus, noh. Ütleme nii, et paras. Mis hunnik see on? Oi ei. Ära, raudeid. Oh man, oh man, oh man, oh. Oh, nad. Oi ei. Luka, te... Ma panin mööda. Kuule, vaatame järele, mis sa valesti tegid siis. Okei, palju tuleb. Keskkiirus on 70 km tunnis ja nüüd. Rannemik, lol. 35. Kuule. Ju me ei tea piisest, eks eeng tätvõrd. Mis cringe see on? You made big mistake, my friend. Nagu mingi... See on nagu heavy from TF2. ...boner, et tuli tal peale. Man, ma ei jõua ära oodata, kui nii me Uko pärast Benni saame kõik. Ei, ta sai ju kõik. Kust sina tead? Vist. Kus sa loodad lihtsalt, et on mingi reasonable policies? Aa, see on rohkelik kedagi huvitav. See on nagu väg, see töötavad. Me saame cancel. Noorse hashtag cancel Mikko on populaarne. Noh, saad hakkama, jah? Tuleb kõskele parema. Ei tulnud. Ei saa. Jaa, peab söötma ka asju, nagu see söötmine on very cool. Me juhime ju. Kus sa jinksid ära? Kui sa jinksid ära, saab skoori ellu et... Lololol. Ma võtsin jinksid maha. Stop swearing. Wait, ke 360, ooo! Putin tapo! Ma tulen nii tulnud. Oh jah. Ma olen nüüd väravas. All boost. Panna sisse. Ei pannud. Ei saanud ka. Väga kurb. Oh god! Oh god! Oh, what? Kui ta... Mis te tegite? Mul tuli see araabia kass meelde järsku. Oh my god, siis eks siis tuli nüüd. Lol. Araabia kass, elol. Oh! Ukkos, miks sa ette tuled? Ei! Oh jeez, see oli... Mina lähen. Wait, oota Mikkel, ma ka oleks lõpetanud, aga mul on sulle question, moment. See on Platinumi. Kui sa teed Blenderis image sequence'i MP4-aks, kas see töötab sul Premiere'is või? Miks see ei peaks? Ah. Aga miks sa Blenderis teed image sequence'it MP4-aks? Miks mitte? Ma ei tea, kõlab kõnda pointless. Why? Why? Siis nagu sa kasutad mingi... Ei, kes väga vahet pole, aga ma ei tea, mis sa teeks FFmpegiga või midagi.